Christ there is nothing we can do, because Christ is the foundation of all things. Ngaphandle kwakhe kungudela okunye. Singashumayela nje, siprofethe, labanye balanza tiprofetho, but lokumcoka phefumulo ukuthi ungabe uyamati uKristu yini njengenkosi nemsindisi wempilo yakho. Yeah. Nguva ubala uthi Kristu wafela thina. Kristu kahle kahle nguJesu. Yes. Oh. Jesu inkosi, Kristu. Let me say this. Uma kuqalwa ukudala umhlaba wonke, everyone knows about God. They never knew about Christ until the New Testament, where it's starting from Matthew kuya ngale. Ngilapho sesimbona khona Christ avela, because kwakuna Adam wokuqala lo waye eGarden of Eden, ngoba ngenxa yesono lasenda. So Christ came to redeem the world. He left his throne from heaven. So when you read the word of the Lord, it tells us ukuthi when God decided to send somebody on this earth, there was no one that was able to avail himself. But Christ, he availed himself in the position of a man that's seen on this earth. So when he came here, he came for one purpose, for people to be saved, basindiswe, badane naye, and to communicate with the Father. So that's why uthi no one goes to the Father except me, because ngamanye amagama njengoba ngingene lapha, there is a key that you're opening lo mnyango loya. In order to access heaven, there is only one key. It is only Christ Jesus. Ngaphandle kwakhe kude lokunye lokungendeka. Yeah. So sim access kanjani Christ Jesus? It's very simple. You don't pay any money. You just open your mouth and accept him. You confess with your mouth and believe in your heart and say, "I take him as my Lord and my Savior." And the word of the Lord says, for repenting of one soul, the heavens does rejoice. For you ukuthi umvumile namuhla ukuthi Jesu inkosi nemsindisi wempilo yami, alizulu liyahlokoma. Like leti nkwari letenteka la manje tibona tendeka. Your soul is very important. When you confess with your mouth in front of many people uthi Jesu inkosi and acknowledge him asaphila, uyasindiswa kanjalo. Awudingi sizwe sesibhadala imali uma sesikuvalele ekhoneni laphasi ukuthi thatha ngenkani. You just believe and open your mouth and confess, because not everyone on this earth is hamba kahle, but you need to make a decision on your own, because ngingakutshela ukuthi mina sithatha Jesu, uma le nto ingekuwe, angeke ikusebenze. Angeke vele. But you need to take your decision on your own, because now I'm taking this step, I'm